Поиски реки Янберды. Видео төшөрөп килә сразу. Табылдымы? Йәнбирҙенең башы, Самай. Давай, өйҙәгәнде яҙҙырып ал. Бына Йәнбирҙе йылғаһының башы сыҡҡан ере. О, А. И мына шулай китә. Яйыҡ Урал йылғаһына барып ҡушыла була инде. Тороп тор әле. Бабай ҡайҙан белә, һин юҡта һөйләйһең әле. А, бына точно так. Бына бына ла. Әйе, машул. Шулмы? Әйе, машул бына. Был Янбирҙе йылға шулмы? Шишмә, шишмә. Шишмә. Ҡутыға төшәбеҙ, давай. Башы, башы. Табылды Янбирҙе, Янбирҙе. Бирә инде менә хәҙер. Һау булһын, сәләмәт булһын, һау сәләмәт беҙҙең батырҙарға. Здоровья всем мужчинам Урала. Здесь начинается, можно сказать, дух Урала. Это родина отца Урала, Ян Перде, отец Урала, мужское начало, здоровое мужское начало. Приезжайте в Учалинский район, здесь есть родник Ян Берды, прочитайте эпос Урал-Батыр, вы поймете, кто это. Это человек, которого не брала никакая болезнь. Это человек, который дал вам энергию, которая позволит вам выживать в любых условиях. Это человек, который прошел естественный отбор, выжил в первобытных условиях. Это башкирский Адам. Әҙәм бит була бит, Әйе, әйе бит? Әҙәм, әйе. Был Әҙәм була. Это башкирский Адам, и вот как Адам и Ева, также вот Янбирҙе, Янбикә. Это первые люди на Урале. Әҙәм менән Һауа һымаҡ. Потому что человек, ну, теория происхождения человека, она такая, что в нескольких местах были Адам и Ева. Как одна из версий. Тот, кто создавал человека, он подстраховался, сделал несколько экспериментов. Может, в Африке первый человек родился, как научные источники говорят. А мы считаем, что вот одно из мест, где вообще зародился человек, это Урал. И даже более того, вот именно вот это место возле деревни Рысай в Учалинском районе. Место рождения человека. Янбирды. Это доказывает еще беҙҙең ҡатҡан платформала. Беҙҙең еребеҙҙә ҡатҡан платформа, тимәк, ул иң беренсе барлыҡҡа килгән. Ниндәй платформа? Платформа беҙҙең уже ҡатҡан. Ҡатҡан? Вулканов нет, землетрясений нет. Ҡатҡан платформала йәшәйбеҙ. Точно. Урал, Уралда. Урал — это же действительно древние, древние горы, очень мощная, устойчивая платформа, которую, скорее всего, облюбовали Янбирды и Янбике. Ага. Шишмәнең теге ҡайҙа, ҡайҙа ағай? Вот что-то, да, тоже мистическое, вот как будто икешәр ағас ултыра. Әнә икәү, әнә икәү, икешәр ағас. Тәрәнлеген күрәйем. О, мына тәрән. Мына тәрән. О, Вот тәрән. Төбө юҡ. Әйе. Нәҡ шишмә. Төбө юҡ моның. Тәрән, тәрән. Бик тәрән был. Ҡайҙа, ни, ағай? Әйтең белә ул. Ҡартта белмәйем дә. Да, дорогие друзья, сегодня у нас исторический момент. Исторический момент. Беҙ таптыҡ Янбирҙе тигән йылғаны. Янбирҙе йылға. Ну, шишмә, и, Самый исток. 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 И әйҙәгеҙ, әҙерәк интервью алайыҡ. Вот беҙгә шул юл күрһәтте. Әйҙәгеҙ, килегеҙ бында. Наилға бар һин. Әйҙәгеҙ. Уңайһыҙҙанма, йәһәтерәк. Әйҙәгеҙ. Малыңа барып етер кәрәк, йәһәтерәк. Хәҙер барабыҙ. Һорағанға отвечать Это река Янбирҙе, это Урал батыр атаһы. Бер ҡасан да ауырмаған кеше. И беҙгә шул юлды күрһәтте. Сафин Наил. Әйе, Сафин Наил. Рәхмәт, рәхмәт һеҙгә. Сафин Наил, ә һеҙ тоже Алмаз. Алмаз. Моратов Алмаз. Муратов Алмаз, жители деревни Рысаева. Рысаева, Рысай ауылы, Рысай ауылы. Ғәлимулла бабай тоже беҙгә юл күрһәтте, мында тиклем барҙыҡ. Гөлнара ханым, рәхмәт. Вот бергә бардыҡ ошо исторический урынға. Башҡортостан өсөн был бик тарихи тарихи урын, сөнки Урал батыр эпосы буйынса беҙҙең Учалы районында Йәнбирҙе йылғаһы аға һәм Йәнбикә йылғаһы аға. Шуға менә бөгөн беҙҙең ҙур ваҡиға, беҙ Йәнбирҙе йылғаһын таптыҡ. Йәнбикә йылғаһын анан алдараҡ таптыҡ һәм ул Учалыға, Учалы халҡына, Учалы еренә ҙур көс биргән сәбәптәрҙең береһе һәм аны ентекләп, матур итеп ҡарап, ҡарар кәрәк тарихи яҡтан. Урал батыр эпосы буйынса. Шулай бит инде? Быны талатҡанда был ҡойнап ятыр. Урал йылғаһының башына беҙ тоже походҡа барҙыҡ. Анда машы чишмә ҡойнап ята. Менә сәйнүк ҡойнай. Шуны Менә бында ни тартып. Алар һәм был ҡойнарғамы? Быны суҡ башҡа. Рөстәм, менә әҙерәк машлай хотын төшөрөп ал. Был аға, проточный. Просто таҙартып, таҙартып. Дорогие друзья, сегодня исторический момент. Мы нашли исток реки Янбирды. Янбирды шишмәһе. По-другому местные жители называют это Шамбалы. Шамбала тигән. А настоящее древнее название сохранилось еще на картах Яндекс. На карте Яндекс вы можете увидеть реку Янбирды, которая находится рядом с деревней Деревня Рысаева. И нам помогли найти это местные жители. Представьтесь, пожалуйста. Сафин Наиль. Сафин Наиль и Муратов Алмаз. Муратов Алмаз. Рәхмәт һеҙгә, егеттәр, күрһәттегеҙ, ҡайҙа Янбирҙе тыуған Урал батыр. Әҙерәк былай ал, анау водоем күренһен. Водоем, әйе, ҡарайыҡ. Янбирҙе тигән кеше ошо урында тыуған. Урал батырҙың атаһы. Бер ҡасан да ауырмаған кеше, ауырыу, һыҙлау белмәгән кеше. Ошо Мин һорағайым, әйтәм, ауылдаштар үткәргә йыла. Һин әйтәм, балыҡтың тарихының, балыҡтың тарихын тейәйем мин аңа. Тауып, һин эҙләп алып кил ти. Ул тарихта шул нигә архивтан кереп, унда беҙҙең теге ни эшләй бит инде. Архивта беҙҙең яҡтың бына Шамигов Уралдың ҡатыны архивта ултыра. Урал мәрхүм булды менә. Начальник милиция эшләне. Уфала эшләне бит инде, ҙур должность. Шамиголовмы? Шамиголов. Шуның ҡатыны архивта ултыра. Яүештең мәктәп директоры барып, шул балыҡтың, Яүештең тарихын, балыҡтың бөтөн тарихын алып кил тигәндә, балыҡтың тарихы менә ниҙәр әйләп тоташа. Ҡарап сыҡҡайныҡ, менә әйтәм, 1720 йылда йәшәгән Балбыҡ, Балбыҡовтар булған, элек фамилия булмаған, Балбыҡ тигән исем, Балбыҡ улы элек теге башҡорттарҙың ҡаҙаҡ тармаҡ булған бит инде. Ул шуның улы, шул аҙаҡ Балбыҡовтарҙан Йәнбирҙе килеп сыға менә. Йәнбирҙе 1800 Балбыҡовтарҙың бер улы, ҡайһының улынан килеп үтә. Менә бер Йәнбирҙе менә. Менә Йәнбирҙе, Йәнбирҙе тигән бер улы 1792 йылда барып тоташа. 1792. Ул шунан китә уже Балбыҡовтар фамилияһы, тәҙе Балбыҡовтар була, аҙаҡ Балбыҡовтар фамилияһы бөтөп, менә Йәнбирҙеләр үсәләр. Ана шул исле архив дөрөҫ булһа. Получается. Ә беҙҙең булды Бикбатыр. Туҡта әле, туҡта, уны ташлап тор. Ярар, барма дальше. Барма. Әйҙә, батып ҡуйма. Я Хоҙай крышаны эшләп бөттөм тигәндә. Ул крыша эшләп бөткәнсе күпме көйҙөк, йығылып төшмәһен тип. Рөстәм, бер өтәлеме? А. Хәҙер. Ну-ка давай, тарт. Ни эшләйбеҙ? Бына кости сығарабыҙ. Тарт бына. Бей. Әйҙә. Во-во. Давай, давай. А. Все. Ситкә анауындараҡ барыр кәрәк. Хоть бүлеп-бүлеп булһа ла, Юлдан әйбәт. конечно, бынан алырға кәрәк. Бында ятмай инде. Хәҙер бынан еще алабыҙ әле күтәреп. Ҡайҙа әле тырма. Ага. Ҡатмаһа кәрәк буламы? Банканы ҡаттарға аҙаҡ кәрәк була инде. Юҡ, красканы теге нәйен итергә. Именно здесь был я, тебя думаю. Здесь был Вася тип. Әле тип өҫтө хәҙер здесь. А, һин датаһын яҙып китәңме? Эй, Правильная идея. Тоже. Шулай ҡатты ниһә, кипте ниһә, ул барыбер сколько-то ваҡытҡа етә. Аңда кешегә был исмам ни булар, аһа, былар кеше эше тип. Эйе. Йәнбирҙе асылған көн, әйе бит. Яҙып бөткән. Төшөрөм. Әбдән кәштән сыҡҡан. Йәнбирҙе мынан сыҡһын. Йәнбирҙе бына мында үтһен. Урап ҡайтһын беҙгә Йәнбирҙе, Уралыбыҙға. Йәнбирҙене ҡайтарабыҙ. Пусть вернется здоровый дух Урала. Пусть на Урал вернется здоровый мужской дух Янбирды. Сания Даяновна, может быть, как учитель башкирского языка, может, скажете несколько слов? Вот Янбирды – это кто? Кем ул? Ну, просто свой Йәнбирҙе комментарий. Беҙҙең тәү тормош ата-бабаларыбыҙҙың тәүге исеме инде. Йәнбирҙе һәм уның хәләл ефете Йәнбикә. Үлем барын күрмәгән, улар ауырыу, һыҙлау белмәгәндәр. Бына шунда беҙҙең тормошто барлыҡҡа килтергәндәр. Ул рустарҙан микән? Кемдәрҙән килә ул? Адам менән Ева кемдән килә ул? Ага, Адам, Ева бар бит, әйе бит? Әйе, Адам Еваның кәүҙәләнеше беҙҙең башҡорттарҙа бына шул Йәнбикә менән Йәнбирҙенән башлана инде. Әйе, әйе, әйе. Беҙҙең телдә улар шулай тип атала. Ага. Янбирҙе, Йәнбикә это Ултыртырға ла ян яғын трамбовать и все. Уларҙың әҙерәк тормошо икенсерәк барған, әйе бит? Әйе, әйе. Уларҙың икенсерәк барған. Икенсерәк Бына барған. Беҙҙекеләр инде иң баштан уҡ таҙалыҡҡа, һаулыҡҡа, сәләмәтлеккә ынтылғандар, киреһенсә. Әйе, әйе. Бөтә иң яҡшы әйберҙәргә генә ынтылғандар. Тик яҡшылыҡҡа табан юл алғандар. Дөрөҫ. Яңылышмағандар улар. Бына Адам менән Ева һымаҡ яңылышмағандар. Дөрөҫ юл менән барғандар. Әйе, дөрөҫ юл менән барғандар, әйе. Йәнбирҙе. Урал батыр атаһы. Здоровое мужское начало. Человек, который всегда здоров. Ирәмәл дә шулай. Ирәмәл дә шулай, әйе бит. Мужское начало. Ир әмәле. Не случайно ведь бында бит в Учалинском районе, вот, да, бөтә Учалы районында әллә нисек килеп сыҡҡан бында. Ирәмәл ер кендеге. Ага. Әйтәләр бит инде, пуп земли. Әйе, Ирәмәл, Ирәмәл. Ирәмәл көс бирә был урындарға, наверное. Әйе. Йәнбирҙе. Ирәмәлдә тыуған кеше. Машалар ҡыяра ҡалаймы еще. Әҙ генә алғараҡ алһаң, наверное, тамыр. Йәнбикәнең самай һыу алып, һыу эсеп йөрөгән ерҙәре инде Йәнбикәнең. Йәнбикә йылғаһының Йәнбикә башланған шишмәһе була. Ай, шул шишмәнең башы инде мына был йылға, йылға башы. Тарихи урын. Ай, тарихи урын һәйбәт. Матур урын инде был мына весь тал баҫып бөткән дә тирә яғын. Муйыл ағасы. Сорняк. Беҙ Учалы районынан, Учалы районы Аҙнаш ауылының эргәһендә был. Әйе, башы самай. Учалы районының Аҙнаш ауылының эргәһендә. Мына Аҙнаш ауылында тыуған ни Рәфҡәт Мухаммедшин. Мухаммедшин Рифҡат Ғәфүр улы. Ғәфүр улы. На обращаться иттек. Ул өйрәтеп китерҙе беҙҙе. Мына шунда. Ә был эш буйынса башлап йөрөүсе ни Кәлимуллин Рөстәм Ғәлим улы Өфө ҡалаһынан килгән. Башлап миңә килгән шул вопрос буйынса мин Рәфҡәткә китерҙем. Мин Абҙаҡ ауылында йәшәүсе Кәлимуллин Ғәлимулла Нотфулла улы булам. Вот мына күмәкләп килеп эҙләп таптыҡ, таҡта таш ҡуйҙыҡ. Бөгөн 30 июль көнө 2019 йылдың. Йәнбикә бүләктәрҙе көтә. Беҙ был беренсе бүләк, икенсе бүләк йыр инде. Әйе. Йәнбикәм, Йәнбикәм, һинең өсөн үҙем үләрмен. Йәнбикәм, Йәнбикәм, һинең өсөн үҙем үләрмен. Афарин! Урал! Йәнбикә, Урал. Урал ғына тауҙың көн битендә көтөү көтөп йөрөй бер малай. Ай һайҙа ғына. Рәфҡәт ағай, һеҙ ошо ерҙә үҫтегеҙ бит, тыуҙығыҙ Аҙнаш ауылында. Ул Йәнбикә тигән йылға ул күптәнме? Күптәнге инде ул, күптәнге. Ул ҡасан, нисәнсе йылдар инде, күп йылдар аға бит инде мына, туҡтамай ҙа инде. Туҡтамай. Беҙҙең ғүмер уже байтаҡ йәшкә етте бит инде хәҙер. Был бит мына ниндәй ҡоролоҡтар булды, ҡороманы бит. Һаман мына әле күреп торағыҙ бит инде. Көслө итеп ағып ята һаман. Уй йылғаһына төшә ағып. Мына уйҙың башы мында бит инде, уй Шыршылыла. Мына әле был Йәнбикә мына барып мында мына уй йылғаһы эргәлән ағып ята бит инде. Шунда барып ҡушыла. Шул ағып ята бит инде мына. Рәфҡәт ағай, рәхмәт һеҙгә, ҙур итеп рәхмәт. Сегодня исторический день. Мы у реки Янбике. Это мать Урала. И это родник Шишмә, Янбика Шишмә, это родник Янбике. Это место, где родилась мать Урала. Сегодня мы были у родника Янбирды, и сегодня же мы у реки Янбике. И поставили сегодня вот две такие, ну, таблички пока. Я думаю, в этом месте еще будет более достойные, огромные Подарки для Янбика. И это Янбика, этот ручей не высыхает ни в какие засухи. И пусть же никогда не высыхает наша любовь к природе, пусть никогда не иссякает наше здоровье, наше стремление к добру, яҡшылыҡ, изгелек. Это основная идея в эпосе Урал-Батыр. И вот такие люди у нас были, которые никогда не болели. Это родители Урал-Батыра, Янбирҙе и Янбика. Бер ҡасан да ауырымаған кеше. Пусть всегда у нас будет здоровье, мирное небо над головой. Пусть вот так вот такие замечательные люди хранят историю. Рифҡәт ағай, рәхмәт һеҙгә, шундай матур йырлайһығыҙ. Оҙон көй – это само по себе целебная, наверное, целебная песня. И вот это наши подарки Янбика, это подарки нашим женщинам, это женское здоровое начало, мудрое женское начало. И, наверное, это место, куда будут съезжаться и мужчины, и женщины, Янбирҙе и Янбика, начало всего живого, мужского и женского. До встречи в Учалинском районе. Ага. Ана эштә торғанмы, эшләп торғанмы? Ай, пока эшләп тора. Ага. Әйҙә, фотка эшләлә. Әйҙә, Ғәлимулла бабай, беҙҙең постоянный гид, знаток Учалинского района, замечательный коммуникатор, который находит быстро нужных людей, кешене табып, организатор советского периода, прекрасный руководитель. Ну вот, рәхмәт, рәхмәт һеҙгә, ағайҙар. Йәнбикәм, һинең өсөн үҙем үләрмен. Ай, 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 лам, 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 Йәнбикәм, Йәнбикәм, һинең өсөн үҙем үләрмен. Афарин. Рәхмәт, Рәфҡәт ағай. Булды. И был ниндәй урында беҙ хәҙер? Әйтегеҙ инде. Был Йәнбикә тигән шишмәнең башында ултырабыҙ инде беҙ. Йылғаның башы тиң. Йылға был шишмә, Шишмәһе. шишмәһе була инде, йылға түбән. Был Йәнбикә шишмәһенең башында самай ултырабыҙ инде, эргәһендә.